lupa like, subscribe, dan share. Hashtag Motivasi Manfaat. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Ini dah masuk bab lain. Kalau ayat sebelum ni adalah ayat tentang puasa yang merupakan satu perkara yang disyariatkan, yang berbentuk ibadah yang kemestian wajib kepada semua umat yang beriman. Sebelumnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang hukum qisas. Dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang wasiat. Wasiat ayat yang ke-180. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut. Diwajibkan ke atas kalian apabila menghadapi, sedang menuju kepada kematian. In taraka khairanil wasiyah. Untuk meninggalkan wasiat. Kemudian datangnya ayat puasa. Hal-hal ini adalah sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala bawakan sebagai, dikategorikan sebagai umur muslihah. Hal-hal yang mengelokkan, membawa kebaikan, mencantikkan ataupun menyelesaikan banyak masalah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang hal yang baru, iaitu janganlah kalian makan harta-harta di antara kalian dengan cara yang batil, cara yang salah. So sebenarnya apakah yang Allah Subhanahu Wa Taala nak bawakan? Tuan-tuan, kita masih lagi dalam kerangka amalan orang-orang jahiliyah, termasuklah orang-orang Yahudi, yang mereka itu telah mesti berpindah kepada sesuatu yang baik dan meninggalkan keburukan, iaitu Islam, dengan hukum hakam yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Kalau sebelum ni 13 tahun ketika di Makkah, mereka tidak berhadapan dengan isu-isu pengharaman dan juga penghalalan. Bahkan ramai di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang masih lagi bermuamalah dengan hal-hal yang telah diharamkan kemudiannya. Tapi pada waktu mereka bermuamalah, mereka menjalankan bisnes, mereka tak tahu dan belum ada lagi keharaman ini. So sekarang ni Allah Subhanahu Wa Taala datangkan satu persatu benda yang mereka perlu tinggalkan. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, janganlah kalian ambil harta orang-orang lain di antara kalian dengan jalan yang salah. Kalau kita flashback balik bagaimana Bai'ah Al-Aqabah Al-Ula, perjanjian Aqabah yang pertama, ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ditemui oleh 12 orang pembesar yang datang daripada Madinah, daripada Aus dan Khazraj. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayu'uni alla tusyriku billahi syai'a wa la tusriku wa la taznu wa la ta'tu bi buhtanin. Janji sumpah setia dengan aku yang kalian tidak akan mensyirikkan Allah dengan satu apa pun. Kalian tidak akan mencuri, kalian tidak akan berzina, kalian tidak akan mendatangkan saudara kalian dengan keburukan. Dan ini adalah pendetailan kepada apa yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sumpah setia Nabi, dalam bai'ah Aqabah yang pertama dan yang kedua itu. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan jangan kalian makan harta-harta di antara kalian ini dengan cara yang salah. Wa tudlu biha ilal hukam. Dan jangan pula kalian hulurkan harta kalian kepada hakim-hakim, yakni orang-orang yang akan mengadili kalian. Ni apa ni? Rasuah. Kerana ini dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Dan ini juga dilakukan oleh orang-orang jahiliyah pada zaman sebelum Islamnya mereka, yang mana mereka perlu membayar sekian-sekian harga untuk membolehkan perkara-perkara salah yang mereka lakukan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan, jangan makan harta salah di antara kalian, dan jangan pula kalian sogok tudlu biha. Jangan sogok dengan harta ini kepada hukam, kepada hakim-hakim, kepada orang-orang yang sepatutnya menilai kalian. Litakulu fariqam min amwalin nas. Kerana kalian nak gunakan ataupun kalian nak rampas hak orang lain, hak manusia lain, harta manusia lain, bil ithmi wa antum ta'lamun. Dengan melakukan dosa. Kalian rampas harta orang lain dengan melakukan kesalahan, dengan melakukan dosa. Wa antum ta'lamun, dan kalian tahu hal itu. Kita tahu yang kita sepatutnya beratur, kita sepatutnya buat proposal, kita sepatutnya present, kita punya business module dan sebagainya. Tapi kita rasa macam tak payahlah, bayar je, kita offer je, letak je percentage kat situ. Berapa kita nak bagi commission.
dan sebagainya. Sehingga orang tengok dan orang nafikan hak orang lain untuk present bisnes dia. Mungkin dari sudut tender dan seumpamanya. Maka hal ini telah pun Allah Subhanahu Wa Taala gazetkan as haram. Haram. Rasuah. Sogokan. Ianya adalah di antara memakan harta orang lain dengan cara yang batil. Wallahu a'lam. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء